Okay, if you have diabetes, I am sure that you're concerned whether your diabetes will affect your kidneys or not. It may or it may not. That depends on how you're dealing with your diabetes. And your kidneys are not only damaged from diabetes, but there are a lot of other factors that also cause kidney damage. Unfortunately, guys, a lot of people don't know that they have kidney damage due to diabetes, and it happens in my practice all the time. When I bring that up, hey, your kidney function has been down for a while, they're like, oh really? And nobody told me. And that's because really nobody wants to bring that up, because it creates a lot of questions, a lot of confusion, and doctors sometimes do not know what to tell the patient because it is hard to explain. And here I'm going to try to explain to you right now. So let's go over how really diabetes affects your kidneys. Now, initially, because of the excessive glucose in your blood that creates the inflammation in your blood vessels, make the kidneys get larger. So actually, at the initial stages, we see that the kidneys are larger on the ultrasound, and we see that actually the filtration rate that helps us to measure how much kidney function you have left actually goes higher. So it's actually paradoxical, because your kidney function seems to be better than normal, supraphysiologic we call it, and then next thing you know is because of excessive blood flow and excessive inflammation taking over your kidney, and your kidneys will start to die and will shrink down, and when you have real chronic kidney disease at stage 3, stage 4, your kidneys will look really small. That is because of the excessive pressure, excessive inflammation in your kidneys will damage the arterioles in your kidney slowly. Now, that does not happen overnight. It is a long process. People do not understand that their diabetic kidney disease will happen if they don't control their diabetes starting from day 1st. And that can happen in the 10 to 15 years after diagnosis if they're not controlled. If they are controlled within the first 10 to 15 years, they have less to fear, because the first 10 to 15 years is the most critical period. And since it's a long marathon, people tend to postpone their diabetes care. But if you do not do it today, if you do not control your diabetes today, tomorrow may be too late to save your kidneys. Now, uncontrolled diabetes generally brings uncontrolled high blood pressure and uncontrolled cholesterol as well. So if you are just controlling your blood sugars, but you are not paying attention to getting your blood pressure at the optimal level and getting your cholesterol levels at the optimal level, you will not be able to save your kidneys either. So I have a lot of times have to educate patients a lot about this, because they really do not comprehend how complicated the situation is. It is not just blood sugars. I tell them it's like a tripod. If you do not control your high blood pressure and your high cholesterol, even if let's say your 2 legs are controlled, your blood pressure is controlled, your diabetes is controlled, but your cholesterol is high, that tripod is not going to stand. You will still have a problem. So think like a gang with 3 members. So diabetes, high blood pressure, high cholesterol. As a result, I always treat my patients holistically. For me, holistic means treating as a whole, treating the whole entire thing that causes the problem. So the diabetes, high blood pressure, and high cholesterol is a part of insulin resistance, is part of the whole metabolic syndrome process. As a result, we have to control all of them together. So as a result, guys, so we have to act early, we have to act quick. Diabetes has 5 stages. Most of the time, doctors will tell them they have a problem when they are stage 3.
When they're stage 2, they don't even mention it because it stirs the water, and patients panic about it. And most of the time, really what they need to do is not going to change. Your kidney function is not going to come back. If it is already down, your job is to try to keep it at that level. Now, when you have stage 2 or stage 3 kidney disease, you're not going to probably have a lot of symptoms. When you get to stage 4, then you will start having swelling, then you will start having nausea. Urea will accumulate in your blood due to this. Your potassium may go up, your bones may be affected, your calcium and bones may be affected from the kidney problems. So when you have advanced kidney disease, it can get very complicated, it can be very problematic. It's not just going to dialysis. Everybody is fearful of dialysis, the physical part of it, going there, lying there for hours. People don't like that. But when you have chronic kidney disease or when you're on dialysis, you become anemic, you become tired all the time, you become nauseous all the time, your calcium goes off, your vitamin D goes off, your bones get weak, you start developing arterial problems. It is a huge risk factor for heart attacks and strokes. So as a result, most people who end up with dialysis, they do not survive too long. On typical average number of years on dialysis is 5 years, just because advanced kidney disease and dialysis is a huge risk factors for vascular problems. Again, I'm not trying to scare you off totally, but I think for those who are in the early stages of kidney disease, or who do not have kidney disease but diabetes, it is the time right now. Do not wait. Control your diabetes today. And again, if you need help, please call us at Sugar MDs, at Remote Diabetes Care, the Remote Live Monitoring, and we are always here, as close as a text or an email, and video chatting is always possible. Have a great day, guys. I am Dr. Vishwanath, consultant nephrologist and HOD nephrology. I am working at Manipal Hospital, Bangalore. Number one risk factor in our country is diabetes. Again, because India has maximum diabetics, Asia in fact has more diabetics compared to other European countries or Western countries. So diabetes is number one risk. Most often in our country, the concept of health check, concept of regular screening is not available. So by the time you detect you have diabetes, people may have kidney involvement, people may have eye involvement due to diabetes. Diabetes is the number one risk factor for kidney dysfunction or chronic kidney disease. Next comes hypertension, which is again poorly controlled. If you have hypertension, if it is well controlled, 99% of the times it doesn't affect kidney at all. If BP is there and if you don't control blood pressure well, uncontrolled hypertension is a very high risk factor for leading to chronic kidney disease. Apart from diabetes and hypertension, the next important risk are, suppose in your family somebody has renal failure or somebody has died of renal failure or somebody needed dialysis, that's again a risk factor, what we call as family history of renal dysfunction. Anybody has recurrent urinary infection, recurrent pyelonephritis, recurrent kidney infection, that is again a risk factor for chronic kidney disease. And in our country again, unprescribed medications or over-the-counter medications like painkillers, native drugs, which has been taken for a very long time unsupervised, can also lead to kidney dysfunction. Apart from these, you should also look at what we call as glomerular disease, where you find protein in the urine. Glomerular diseases are important because if you find out early and detect them, whatever needed investigation after doing the investigation, then definitely it can be prevented, or sometimes we can make it normal. So though you have protein, you may be classified under chronic kidney disease. If it is detected early, treated appropriately, definitely further progression can be prevented. To some extent we can prevent complete or halt complete damage of the kidney.
ဒါတော့ခဏပိတ်တွန်းတာလေဆိုသူကသဘောတရားချင်းတူတူပါပဲတခုပဲကျွန်တော်ကပိုက်တဲ့ကိုပိုက်လေးထည့်ထားလိုက်တယ်ပိုက်ကိုကြာခံနဲ့ပိုက်ထည့်ထားတယ်ထည့်ထားပြီးတော့ရေဆေးရည်တွေပိုက်ထဲကိုထည့်လိုက်တယ်ခဏထားတယ်ပြီးရင်ပြန်ထုတ်တယ်အဲ့ဒါတစ်နေ့ကိုအနည်းဆုံး3-4ချိန်လုပ်ရပါတယ်နေ့တိုင်းလုပ်ရပါတယ်သူကအဲ့တော့သူ့ရဲ့အားသာချက်ကတော့သူကကိုယ်အိမ်မှာတင်ကိုယ့်အကူလုပ်လို့ရတယ်သင်ပေးထားမယ်ဆိုကိုယ့်ရဲ့မိသားစုတော်၎င်းလာရောက်ကူညီနိုင်တဲ့ကဲကဲပါခေါ်တာပေါ့နော်တူကတော့၎င်းသူကလာပြီးအဓိကပြဿနာတော့ infection ခေါ်တယ်ကျွန်တော်တို့ပိုးကဗိုက်ထဲကိုဝင်မသွားဘူးပေါ့ဒါပဲအများဆုံးဒုက္ခပေးတယ်အဲ့တော့သူကတော့နေဒီမှာနေတဲ့လူနာတွေဆိုရင်လည်းသူကကြိုက်တယ်ပေါ့ဘာလို့ဆိုတော့စင်တာနဲ့ဝေးတယ်ဆေးတွေကဝယ်ထားလိုက်ပြီးတော့ကိုကဒါလေးလုံနေပြီတခုပြဿနာရှိမှပဲဆေးုံလာတယ်ပေါ့နော်ဒီလိုမျိုးအနေနဲ့ဗမာကြီးမှာတော့ကျွန်တော်တို့ကြိုးစားဒီမှာဆမာကြီးတို့ဆရာဦးကမောင်တေးတို့ဆိုစောကြီးတဲ့ကြိုးစားတယ်နော်သို့တော်လည်းလူနာတွေအများစုကတိတ်လက်မခံညသေးဘူးပေါ့နော်အမှန်ကတော့နိုင်ငံသားမှာတော့ဒါတိတ်ပေါ်ပြလိုက်ပြီဘာလို့ဆိုတော့သူကဒါ self dependent ခေါ်တာပေါ့မိမိကိုအားကိုးပြီးတော့သူများကိုဘယ်သူမှအားကိုးစရာမလိုတော့လိုက်ဖို့မဲ့လူမရှိလို့လည်းပြဿနာမရှိဘူးဒီနေ့စေကန်းပိတ်တယ်ဆိုလို့လည်းပြဿနာမရှိဘူးကိုသွားတဲ့နေရာမှာကားတွေပိတ်နေလို့လည်းပြဿနာမရှိဘူးပေါ့နော်ကိုယ့်အကိုအိမ်မာတွေပဲအိုးမကွာအိမ်မကွာနောက်တစ်ခါဟာလာသူတို့မှာ system တွေရှိတယ်စက်ကလေးတွေနဲ့လှုပ်ထားမယ်ဆိုရင်တနေ့လုံးအလုပ်သွားလုပ်နေညကြမှာဒီပိုက်တင်တဲ့ဆေးတွေကိုထည့်လို့လည်းရသေးတယ်ဆိုတော့အဲ့လိုပုံစံမျိုးနဲ့သူကလုပ်လို့တော့ရတယ်ပေါ့နော်ဒီပုံလေးကတော့ရုပ်ရှင်မင်းသမီးတော့မဟုတ်ပါဘူးသူကတကယ်ဆင်းနေတဲ့လူကဒီလိုမျိုးနေနိုင်တယ်လို့သူကတော့ပြချင်တာပေါ့နော်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကတစ်ဖက်ကကျွန်တော်တို့ခဏပြောတဲ့ကြောက်ကစားထိုးတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ကြောက်ကစားထိုးတာကြီးလည်းလုပ်နေပါပြီအဲ့တော့သူရဲ့အားသာချက်တွေကဘာလဲလူနာတွေပို့ပြီးတော့ကြာခံနေသူကခုနကကျွန်တော်ပြောလို့ပေါ့ဘလောက်ပဲကြောက်ကဆေးတာကဘိုင်းနဲ့ပဲဖောက်ဆက်နဲ့ပဲဆေးဟာကျွန်တော်တို့ကခန္ဓာကိုယ်ဆရာကြီးခုနဥက္ကမော်တွေကြောက်ကတခုလုံးတဲ့ဟာတွေအများကြီးပြောပါတယ်အဲ့တော့ဒီဟာတွေအားလုံးကိုသူကပြန်ပြီးတော့မဖြည့်ဆည်းနိုင်ဘူးနော်သူကအဓိကဘာလုပ်ပေးနိုင်လဲအညစ်အကြေးတွေထုတ်ပစ်တယ်ပုံနေတဲ့ရေတွေထုတ်ပစ်တယ်တချို့တော့ဓာတ်တွေကိုညှိပေးတယ်ဒါပဲသူရနေတာကိုလည်းသူကမလုပ်ပေးနိုင်ဘူးတခါလေဆေးတာမှာပိုတော်မှသူရတခါလေကျသွားတာလေးတွေလည်းရှိတတ်တယ်ပေါ့နော်တခြားပြဿနာတွေလည်းရှိသေးတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့အဲ့ဒီဟာတွေကိုကျွန်တော်ကကြောက်ကစားထိုးလိုက်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့သူကတစ်ကပြန်စားတာပေါ့နော်ကျွန်တော်ကအစ်စ်တစ်ခုထည့်ပေးလိုက်တယ်အစ်စ်တစ်ခုထည့်ပေးလိုက်တာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဒါကျွန်တော်ကဘဝကိုတစ်ကပြန်စားတယ်အဲဒီခါမှာကြောက်ကဟလာသူအလုပ်တွေအကုန်လုံးကိုပြန်လုပ်တာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ခုနစက်နဲ့မလုပ်နိုင်တဲ့ဟာတွေအားလုံးကိုကြောက်ကစားထိုးခြင်းအပြင်သူအကုန်လုံးလုပ်ပေးနိုင်တယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ quality of life အနေနဲ့လဲကျွန်တော်ကကြောက်ကသွားဆေးကြလည်းမလိုဘူးအလုပ်လည်းလုပ်နိုင်တယ်လှုပ်ရှားမှုတွေလုပ်နိုင်တယ်သားသမီးတွေပါမျိုးသမီးတွေဆိုလို့ရှိရင်လည်းကိုယ်ဝန်ဆောင်ပြီးတော့မှကလေးတွေပါလည်းမွေးနိုင်တယ်ပေါ့နော်သူ့ရဲ့အပိုင်းတွေနဲ့အများကြီးကောင်းလာတယ်ပေါ့သူတွေမဟုတ်ဘူးသူ့ရဲ့မိသားစုလည်းအများကြီးအဆင်ပြေလာတယ်ဒါရေရှည်မှာတော့တို့ကကြောက်ကဆေးတာတဲ့ပိုသက်သာတယ်လို့တော့ဆိုတာပေါ့နော်အဲ့တော့ဗမာပြည်မှာလည်းကျွန်တော်တို့95အစတင်ပြီ90နဲ့93အစ95မှာစလုပ်တယ်ရန်ကုန်ဆေးရုံကြီးမှာတော့ကျွန်တော်ဗမာဆရာဝန်တွေနဲ့69လောက်ကလေးကစပြီးလုပ်တယ်နော်private မှာတော့ကျွန်တော်2014လောက်ကစလုပ်တယ်အခုထိတော့ကျွန်တော်တို့လူနာ400ကျော်လောက်လုပ်သွားပါတယ်ဒါအများကြီးနေသေးတယ်ပေါ့နော်အများကြီးနေတယ်အထူးသဖြင့်ဒီနောက်ပိုင်းနှစ်3-4နှစ်လောက်မှာကျွန်တော်တော်တော်လေးပို့ပြီးတင်ကြလှုပ်လာတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ရန်ကုန်မှာနဲ့နေမှာရှိတဲ့ transplant center တွေကနေပြီးတော့ဒါတွေကိုကျွန်တော်တို့ကဆောင်ရွက်နေတာဖြစ်ပါတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီမှာလုပ်နေနိုင်တာကတော့အခုတည်းထိတော့ကျွန်တော်တို့က life related transplant ခေါ်တယ်နော်ဆွေမျိုးအရင်းချာကနေပြီးတော့မှယူတဲ့ကြောက်ကအစားထိုးခြင်းကိုပဲဆောင်ရွက်နေတာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ခုန category ခေါ်တဲ့ကျွန်တော်တေးတဲ့လူစီကနေလှုပ်ဖို့အတွက်ကိုစူးစမ်းနေပါတယ်မကြခင်လဲစတင်နိုင်မယ်လို့ကျွန်တော်ယူဆတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒါလေးကတော့အကြမ်းမြင့်ပေါ့နော်ဒီမှာလဲကျွန်တော်တို့ပြောတဲ့ဆေးဘိုးတွေပဲနော်ဒါအဲ့တော့ကြောက်ကတခါဆေးရဆိုရင်အနည်းဆုံး5-6 တောင်းပေါ့ကြားတယ်ပေါ့ဒါကသူက dialysis cost တစ်ခုတည်းပဲရှိတယ်တန်တဲ့ထိုးရတဲ့ injection တွေကျန်တဲ့တောက်ရတဲ့ဆေးတွေပါညာမပါသေးဘူးပေါ့နော်အဲ့တော့တပတ်ကိုခုနနှစ်ခါနဲ့8ကြိမ်လောက်နဲ့တွက်ရင်ကိုဒါလောက်မှရှိတယ်ပေါ့12ကြိမ်နဲ့တွက်မယ်ဆိုရင်နောက်ထပ် 50% လောက်ထပ်တက်သွားမဲ့သဘောရှိတယ်ပေါ့နော်Peritoneal dialysis လည်းကျွန်တော်ဒါ3ကြိမ်လောက်နဲ့တွက်ထားတာပေါ့နော်သူတို့ပြောတဲ့ standard 4ကြိမ်နဲ့တွက်မယ်ဆိုဒီတဲ့နောက်ထပ်25%လောက်ပိုကုန်မဲ့သဘောရှိတယ်အဲကြောက်ကဆေးလဲတဲ့ခါမှာလဲဒါကျွန်တော်တို့အကြမ်းမြင့်ပေါ့ဒါလောက်ကုန်တယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ဒါတွေကတော့ကျွန်တော်တို့ကဘာမှ uncomplicated ခေါ်တာပေါ့ဘာမှပြဿနာမရှိတဲ့
အောင်မြင်မြင်နဲ့လုံနိုင်မယ်ဆိုရင်အဲ့လောက်နဲ့ပြီးပါတယ်တကယ်လို့ဂျားထဲမှာ communication တစ်ခုခုဝင်လိုက်ပြီဆိုရင်တော့နောက်ထပ်ကုန်ကြစိတ်တွေကပိုတက်သွားမှာပဲဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ပေါ့လေကျွန်တော်ပြောတဲ့ဘိုင်းကတော့ခုန management ဆိုတဲ့နေရာမှာဟိုတကယ်ကြောက်ကပြက်သွားပြီဆိုရင်တော့ဘာတွေလုပ်ရမလဲဘယ်လိုတွေရင်ဆိုင်ရမယ်ဆိုတဲ့အပိုင်းလေးကိုအခြေခံသဘောတရားလေးပြောတာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့တကယ်တမ်းပြောရင်ဒါတွေကပတ်စံလက်တအားကုန်တယ်ခုနပြောတဲ့နောက်ဆက်တွဲပြဿနာတွေလည်းအများကြီးပဲဖြစ်တော့မဖြစ်ဘဲနေနိုင်ရင်တော့အကောင်းဆုံးပဲဆိုတာဒါဘာမှအငင်းပွားစရာမရှိဘူး။သို့မဟုတ်လို့ရှိရင်လည်းကြောက်ကယောဂါတော့ဖြစ်လာပြီသို့တော့လည်းဆေးရတဲ့အဆင့်ကိုခုနပြောတဲ့အဆင့်9ကိုမရောက်သေးဘူးဆိုရင်မရောက်သေးအောင်ဘယ်လိုများထိမ့်သိမ်းကာကွယ်စောင့်ရှောက်မလဲဆိုတဲ့အပိုင်းလေးတွေကတော့ဒါစမကြီးကဆက်ပြီးပြောကြမယ်လို့ကျွန်တော်တို့အဲ့ဒါကိုဆက်ပြီးနားထောင်လို့ကျေးဇူးတင်ပါတယ် CFM, caring for well-being.